үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, саха киһитин талаанын сырдатар, саха сатаабата суох биэриини көрөҕүт. Бүгүн биһиги эһиэхэ бу олоххо кэрэни көрөр, аһуурдаах аартыгынан умсугуйан дьарыктанар, талба талааннаах иистэнньэҥи билиһиннэриэхпин баҕарабын. Ульяна Федорова мин аттыбар турар. Үтүө күнүнэн, Ульяна Ивановна. Үтүө күнүнэн. Аха, бу көрөргө курдук талба талааннаах буолан, иистэнньэҥ буолан бу курдук сахалыы таҥастары тикпитэ номнуо оттон ырааттаҕа дии. Хаһааҥҥыттан саҕаламмытай? Уонна бэйэҥ туох идэлээххиний? Мин бэйэм Уус Алдантан төрүттээхпин. Онно улааппытым. Ис эйгэтигэр буоллаҕына бу кэлин бириэмэҕэ сылдьабын. Ол иннинэ олох дьарыктаммат этим диэбит курдук. Уонна Хатары сахалыы сон тиктиэхпин баҕараммын бу түмсүүгэ атын группаҕа киирбитим иистэнньэҥнэр кэннэрэ онтон түмсүү оҥороммут түмсүүгэ сылдьабыт билигин. Олох кэлин оччоҕуна иннэ бу кыптыйыттаҥҥын дьарыктаннаҕын Ото профессионально түөрт сыл дьарыктанным. Уонна бэйэм буллаан хакаска былырыыҥҥа төлөлүүбүн. Бэйэҥ туох идэлээххиний? Бэйэм буоллаҕына инженер-строитель. Да. Аха, уруккунан ЯГУну бүтэрбитим. Эрдэ буоллаҕына Благовещенскай сельхозтехник сельхозинститукка үөрэммитим, онно буоллаҕына көһүттэрим ЯГУга бүтэрбитим. Онно дьэ эйигин тугунан умсугуппутай бу холобура отон эттиҥ дии бу холобура сон тиктиэхпин баҕарбытым миин диэн. Баҕар эн төрүттэргэр иистэнньэҥ баара буолуо. Баҕар туохтан эрэ төрүөт буолбута буолуо. Оттон ийэм урут постоянно куруутун иистэнэр этэ. Элбэх баай оҕолоох этэ гынан баран быс булан постоянно иистэнэр этэ. Мин буоллаҕына киһи күлүөх курдук холобура аан бастаан бу сон тиктиэм иннинэ сонум подкладын ылбытым үһү. Бирээмэ икки сыл инниттэн ылбыт эбиппин да. Уонна хааныр баҕар тиктим дьиэдьибитим. Уонна хайдах тиктэрбин билбэт буоллаҕым дии. Ол иһин буоллаҕына кыргыттарбын ханнары иискэ барыаххайын диибин, ону ким да барбатаҕа онтон. Бу биллэрии тиийэн кэлбитэ. Ол биллэриинэн мин чэбэйэм үөрэнэ барар эбиппин, эһи барбат буолахына барымаҥ диэбитим. Ол да буолларыттан кэлин бэйэлэрим сыраллар. Онно дьэ эйиттэн үөрэнэ сатыыллар диэ. Мин наоборот буоллаҕына үөрэтэ үөрэтэ үөрэнэ кэлиҥ диибин ким да кэлбэт. Наоборот сакаастыыллар эрэ. Уонна дьэ сахалыы дьэ хоҥун тигинниҥ да ол ханаан Сахалыыбын ханаан со саахаланан. бэйэбэр тиктебин диэмин бу тиктибитим һэ. Барта ручная вышивка илиинэн. Көрүөххэ Бу бэйэҥ хонуҥда чотогор. Бу бэйэм сонумаха. Дьэ ким эйигин бу үөрэппитэй? Хантан үөрэммиккиний? Ыллыҥ даҕаны холобура Биһи руководительбит Тамара Николаевна Жиркова Симэххэ үлэлиир, кини методистыыр. Бу маны буолаана икки сылбыт эртиктиибит. Мин буолаана сразу бастакы сылбар тиктэрбит бу дьаһанаабытым, онтуйум буолаана хоо икки сылгыта биирдэ тиктээхтиттэ. Иннигинэ икки сылы быһа үөрэннибит. Оннук үөрэммиппит үчүгэй. Той даҕаны бу бытаххайдарын аһа үлэлээхтэр һэ бу. Бу балары бартын бастакы Оҕуруотун тиһиитэ индия. Бу. Бу барта илии бысыпката да? Бу барта илии вышивката. Үлэлээх баҕайы эбит. Ону дьоннор булаана холобура көрөннөр хайдара машиннай вышивка инди ханыыллара булан, но бу барта илии. Бу барта илии. Оо, төһө бысыпкалаатыҥ? Оттон Оҕолох тугу да гыммаккабын диэбит курдук балтараа ый быһа шествияҕа кыттаары. Онтукпун буоллаҕына дьэ ол күннэрбэр үллэрии холобура биир күммэр холобура 25 сантиметра иҥин вышивкалыахтаатым хайаан даҕаны. Сыл туруораҥҥын. Сыл туруораммын. Онтуйан булааны ону оҥоробун аны күннэн бу кэннигэр өссө манна күннэринэн даже хурулла сылдьар. Ханнык Интириэһинэй эбитти. Ханнык күҥҥэ хаһан оҥорбутум да. Оччотугар бу туспа атын материалга тигэн бараҥын хоҥор сыһыаран буллаа дьигэҕин. Бу сукуну бу буоллаҕына драп диэтих. Ол онно холуура. Уонна маны барта суотара чотон тойм оруобуна хөптүбэспитэ бу түүтэ уна нутрия. Ээ сөп сөп. Аха. Уонна дьэ бу кэпсээ бу халы хон өссө бу иннигэр туохтааҕый бу туох диэн буолар? Бу түүннүк Буоллаҕына сүүһүнньүк дэнэр. Бэргэһэтин игин бартын түүтүн бэйэҥ. Туох барын бартын бэйэм тикпитим. Киһи холобура аан бастаан ото бу сон тигэргэ холобура киһи Онно бии буоллаҕына бу этэрбэс билэтэ тиктибит. Мандар уус кинигэтиттэн ото үтүктэммит. Аха, дьэ туох диэн хуолталаах эбитий? Буоллаҕына былыр дьоннор. хантан хааннаахтары кимтэн кииннээхтэрин бу этэрбэстэртэн билэллэр. Ону мин суолтатын үчүгэйдик билбэппин, ол иһин хайда сөбүлүүрбүнэн оҥорбутум. Ээ, бэйэҥ сөбүлүү көрбүт оһуоргун түһэрэҥҥин диэ. Бу мана тимирин иҥин бэйэбит оттон быһан оттон диэбит курдук сорох сороҕун. Тыый, бу тимирин бэйэҕит да. Тугун туохтан Оттон бу баар гынан баран бу холобура бу треугольник иһин хуох ата ол иһин квадраты быһан иһиннэ. Албас бөҕөтө буолбуккут че. Оччотугар толору бэйэҥ сахалыы сонноох этэрбэстээх буоллаҕын дии. Аха, дьэ бу бэргэһэни холобура хайдах тигэллэр эбитий? Туох быраабылалааҕый? Маны ылан көрдөрүөххэр устан көрдөрөбүт да? Маннык буолар эбит. Бу. Ээ бу сүүһүнньүгэ була холбуу э тус-туспа сылдьар эбит. Бу туһунан аха. Аха, бу көрүҥ эрэ. Түүтэ кырса да? Түүтэ кырса. Аха. Уонна дьэ бу эмиэ оһуора барыта суолталаах, сахалыы. Булаах оһуорун үчүгэйдик билбэт буоламмын чэ бэйэм сөбүлүүр оһуорбун тиэрбитим бу. Баттааннык. Осна киһи бэйэтэ сөбүлүүрүн оҥостуохтаах диэн. Аха. Бассары, хөбүлүүрү диэн. Аха, дьэ тириитин бу түүтүн тигэргэр төһө уустук бол этэй холобура. Хаҥа тигэр киһиэхэ. Барты выкройканан, иннин оттон иҥнэн хааллахпына Тамара Николаевнаттан ыйытабыт. Сүбэлээн амалаан биэрэр. Сүбэлээн амалаан биэрэр. Сөп. Ото холобура бу сон тигинниҥ. Онтон ол кэнниттэн чэ бэйэҕэр сахалыы таҥас тиктэн хаҕалаабытыҥ да? Эбэтэр сакааска бу туох анааттан тоһин биир киһи эрэбиллээх буоллаҕына ылар буоллаҕа дии сакаас. Биһи ото түмсүүттэн түмсүү тугу хайыынан этэринэн диэбит курдук холобур сүбэлэһэбит. Ол кэнниттэн дьэ биирдэ уопсай тугу эрэ тиктэбит диэбит курдук да. Бастаан оллоон биһи хаһыатчык уонна халадаай тиктибиппит. Ол ыйанан турар. Ону таһынан буллаҕына өссө мин ол бэйэбэр эмиэ платье тиктибитим. Түмсүүгэ сылдьар олус үчүгэй. Түмсүүгэ сылдьар олус үчүгэй. Бары биир интэриэстээх олус үчүгэй. Ол ата эн бочуоттаах ньылаҥҥа баран бараҥҥын бу иистэнниинэн дьарыктанаҕын дии? Мин буллаҕына Эбэтэр үлэлии сылдьан дуо? Пенсия биэһэммэр барбытым. Онтон коллектив наада диэммин коллектив наада диэммин 5 сыл өссө үлэлээбитим. Ол кэнниттэн олох уурайбытым. Мин социальнай эйгэҕэ үлэлээтэҕим дии. Бэйэм буолна протезнай предприятие директордаабытым. Сүдьиэ олох халайар үлэҕэ сылдьыбыккын дии. Аха, дьэ, хайдах эбитий бу холобура син биир үлэ үгэнигэр сылдьаҥҥын, олох эмискэ баай маннык атын эйгэҕэ кэлэн хааллаҕыҥ дии. Үлэлиир киһи иһин биир бириэмэ булбат ол ол иһин буоллаҕына бэйэм хоббибынан дьарыктаныам этэ диэммин көҥүл босхо барбытым. Онтон дьэ билигин тугу хакаастыыллар эбитий холобура барытын ылсаҕын дуу эбэтэр олох бэйэҥ кыаххынан Мин индивидуально хакаастырылабын. Ким хайдах баҕалааҕынан, ким тугу тиктэрэринэн. Ордук сахалыы да? Бары сахалыы тиктэрэр. Дьэ көрүөххэ билигин бу наһаа үчүгэй хаһыаччыктаах халадаай тигэ сылдьар эбиккин. Бу били сотору кэминэн дьэ ыһыахпыт саҕаланыы, ыһыахпыт Бу дьүөгэм хаһыаччык тиктэрэ сылдьар. Бу бэйэтин платьетын аҕалбыт үһү, онно бу дьүөрэлээн манна тиктэрэр. Манна клапаннардаах буолуохтаах кэннигэр. Бу бүтэрэ чугаһаат уонна бу саҕалта. Онтон салгыы көрөр буллахха бу дьэ Бу мин племянницам подругата акаастаммыта. Оттон истэ-истэ кэлэллэр. Мин оҕолору бэйэм рекламаламаппын иҥинэ. Уонна бу стойка саҕалаах. Маннык раада Бу саҕата эйиэни ураты хоҕус эбитти. Бу холобура маннык байбарылаах иин буолбата. Маннык индивидуальный кэлэн сакаастыллары үчүгэй той дахана кимиэхэ эрэ тугу эрэ атыны тигэн биэриэххиҥин сөп. Бу билиҥинэн буолан бааски дэнэр. Уонна бу халадаай. Бу наһаа киэҥ гыннарбатаҕа. Олох халадаай гыннарбатаҕа дии. Бу туспа сылдьар да бааската. Маннык бу синньигэс биирэ да суох көнө буолуон сөп да? Көнө буолар аха бу кэннигэр кэннигэр бааллар. Курдаах. Ээ маннык буолар диэ. Маннык буолан. Маннык буолар аха. Ото хайдах материалынан игин холобура тигэргин сөбүлүүгүнүй? Бартын эбэтэр ордороҕун дуу холобура? Бартынан тигиэххин сөп дуо? Оту бартынан тигебин аха. Ким ким хайда материалы аҕаллар. Материалларын бэйэлэрэ талаллар в основном. Онно тон ол үөрэххитигэр игин хайдах сииктээх буолуохтааҕын игин бартын үөрэтэр буоллаххытчы? Аха. Сөп. Уонна дьэ ону таһынан төһө элбэх холобура үлэни бүтэрдиҥ бу күҥҥэ диэри? Арааһынай. Халадаай. Аха, уонна тон В основном халадаай бүтэрэллэр. Хаһыатчыктары. Тоҕо эрэ оннук. Күннээҕи кэтэр таҥас тиктэрэллэр да холобура? Күннээҕини пока ким да тиктэрбэ. Этон оҕолорбор тигэбин. Оҕолорбор арааһынайы бартын тигэбин. Туох хаптыстаахтарына. Ээ, наһаа үчүгэй Бу ыллылар даҕаны маны баҕарабыт диэтэхтэринэ бартын тигэн кэбиһэҕин диэ. Бу манна үчүгэй баай бу холобура көрүөххэ. Манна үлэлэриҥ иин бааллар буоллаҕа дии. Ээ, бу тураллар диэ. Олох Бу сиэммэр бу буолан валянянан оҥорбутум. Бэргэһэ. Бу хатайдааһынынан эмиэ дьарыктанар эбиккин дии? Хатайдааһынан эмиэ дьарыктанабын, үтүлүк иҥин валяйдыыбын. Бу буоллаҕына былырыын практикалам Нерюнгрига тикпитим, онлайн тикпитим хөптө. Вообще кутталы кытта этэ. Ону хөп түбэспитэ дуу? Оруобуна хөп түбэспитэ. Бу мамаларыгар уонна икки кыыска тикпитим. Тэҥ таҥастар дии. Үксүн халадаай, сахалыы тигэр эбиккин дии. Бастаан оттон утаа куттаммытыҥ да, долгуйбутуҥ да тигэргэр, хакаасыларыгар? Саамай ыарахан оттон туох модель оҥорор. Мин холобура биир күнү быһа оҥоробун модельбын. Бары уонна индивидуальный буолан араас-араас буоллаҕа дии. Уонна бу бу сэлэлээн хаамыыга бу тиктибит соҥҥутун кэтэн тураҕыт. Аха, бу Якутия мастеровая диэн манна дьэ бу бары бэйэлэригэр тиктэр тиктибит таҥастара. Чисто букка бара бэйэбитэ тиктибит аха. Бу бу вышивка миэнэ бу сиэним турар. Сиэмин эмиэ барбыта. Эй, сөп сөп. Уонна дьэ бу Талба иис диэн эмиэ бу үчүгэй баай төрүт иис түмсүүтэ диэн бардын кинигэҕэ тиһэ сылдьар эбиккит. Бары тэҥ хаастаахтар кыппыһылаах дии. Биир ханааннан биир бу дьарыгынан олус тумнаахтык дьарыктанан бары чүй баайтык истэнэн Маннык уонна кинигэҥин оҥотторор үчүгэй туой быс булаҥын оҥотторбоккун даҕаны уонна маны үчүгэй хаартыскаларгын талан кинигэҥин оҥотторор Ээ, сөп сөп. Бу булан демисезоннай диэбит курдук сааскы күһүҥҥү сайын да кэтиэххэ сөп. Ыһыаха холобура киэһэтин иһин тымныы баай буола хорохтун тымныы буолар дии. Ол иһин буолааны бу тиктибитим. Отон бары эмиэ манна тиктибиппит. Только бары араас-араас материалына. Ким хайдаҕа сөбүлүүрүнэ. Буолааны эмиэ бэйэм тиктибитим мастер-класска илдьэбин. Буолна Валентин этэ. Валентинын буолла олох туттубат этим. Онтон маннык бэргэһэ тиктэн бараммын олох кэтэбин дьэ. Кэтэһдьаҕын дьэ. Бу дьогуччуурдаах. Үчүгэй баҕайы. Бу бэйэҥ хонуҥ дьэ. Бэйэм сонум. Материалын талыытыгар хайдах дьэ бэйэҕин бу талаҕаный, сөптөөх эбит дуу, хуох эбит дуу диэн холобура сон тиктэр дьоҥҥо тугу сүбэлиэҥ этэй? Бэйэҕит сөбүлүүр дьүһүҥүтүн талыахха уонна уопсайынан наһаа элбэх дьүһүнү буккуйумуохха наада үһү. Главное үс основной дьүһүнү тэҥҥэ тутуохха наада. Оччоҕуна быдан көстүүлээх буолар. Ульяна Ивановна бу үчүгэй мастерскайда бүккен киһи хас биирдии оттон иистэнньэҥ да буоллун, маастар да буоллун бэйэтэ уйалаах буоллаҕына бу үлэтэ табыллар дииллэр дии. Аха, дьэ хайдах барыта саҕаламмытай, туох баарый, бу массыыналарга нии хайдах ылбыккыный? Мин буоллаҕына оттон иистэнньэҥ кэни э иистэнньэҥ кэни үөрэнэн бараммын дьэ биир сыл буолан бараммын хайда эрэ машинка иһин наада быһыылаах этим уонна били туох олорор пенсионердарга субсидия биэрэллэр диэн истибитим сөп. Ол иһин буоллаҕына МФЦ-га бараммын заявление биэрбитим. Уонна ол түмүгэр оттон түргэн баайдык миэхэ субсидия оҥорон субсидия анаабыттара. Бизнес-план иһин оҥорбутум. Онуттан ол онно көмүскээммин определенный сумманы биэрдэхтэрэ дии. Онно була холобур элбэҕи ылбытым холобура булбутум бу уонна вышивальная машинка сөп. Манна вышивкалыахха сөп. Үчүгэй. Уонна дьэ бу улахан үчүгэй баа остуоллаах бэлэм массыынка буолар. Бу остуолу нигин бэйэҥ оҥоттороҕун дуу эбэтэр ким эрэ оҥорон биэрэр дуу диэхэ. А бу эмиэ соцконтракка оҥоттороммун бэйэм модельбин оҥоттороммун хакастаан ылбытым. Уонна бу улахан да массыына. Бу улахан саамай сөбүлүүр машинкам бу. Кини кыамтата күүстээх. Уонна прямо строчка дэнэр хөп. Олох профессионаллар кинилэри буллаадьы. Профессиональный. Бу бэйэтэ остуоллаах. Бу скабы ми бэйэбит оҥостубуппут хөп. Ата бу ити сон хон эйинтиктен баран чаны сон тиктен баран аны сундук эйин наада буолар эбит хөп. Тоҕо диэтэххинэ ити хон ыйааһыннаах пай буоллаадьы. Кини уола маны сытар гына тэлгэниэхтээх. Ээ, туспа дии. Аха, туспа уонна булаан оттон хранениетыгар да үчүгэй буоллаа дии. Уонна кини ити хоммун холобура ити устан ылан баран маны ыламын хытыаран кэбиэбин уонна ханна выставкаҕа илдьэ барар барыын илбэдьэ таһаарабын. Наһаа удобнай. Көрүүтэ харайыыта таһын биир баар булуктаах буоллаҕа дии. Барта түүттэн иин турар буоллаа дии тигиллибит буолан. Бу уонна сакаастаабытым. Размерин эмиэ биэрбитим. Оны же таҥастар эмиэ манна үчүгэй баатык ыйанан тураллар эбит. Бу барытын үксүн бэйэҕит тикпитиҥ да? Аа, бу бэйэбэр тикпитим аха. Отун хакастарым барыта бара тураллар. Аха. Бэйэм эрэ киинэ хаалар хөп. Аха. Бу буоллаҕына холобура ити Бэйэҕэ тиктэр холобура дьэ били этээччилэр дии сапожник без сапог иин диэн нуучалыы эттэххэ оннук поговорка баар Оннук да буолуон сөп, ону буолла биһи били түмсүүлээх буоламмыт эбэһээт бэйэбитин тиктиэхтээхпит чэммит сыал-хорук эмиэ туруорунабыт. Ону бу бастакы курспар бу үөрэнэ киирээт да бу платье тиктибитим. Онон тукпар хайа хайаамын бу быйыл бу реглан сиэхтээх сон тиктибитим. Чычарас. Оны быысапкалаахтык эннигэр. Ити машинка оны ити кыратыы вышивкалаабытым. Э, бунна дьэ бу Бу тройка, бу брючный, брючный, поле. Бу улаана былыр ийэбиттэн хаабыт тимэҕи кытта тикпитим бу Советский Союз диэбит курдук. Үчүй баай суолталаах эбитти. Туох эрэ өйдөбүл хаалан. Ийэҥ киэнин. Бу улаана ити хоббутун ийэҥ кытта кэтэрбитгэ диэммит тиктибиппит. 16 үйэҕэ кэтэр ырбаахылара хаһыачыктара буллаа дии. Билигин дьэ били историяҕа хаалбыт тугу бартын холобуру бартын көрүҥҥүт. Бу буоллаҕына мин оскуоланы бүтэрэрбэр тиктибит платьем эбит. Да. Онтойбун буолла былырыын балтым булан биэрбитэ. Конечно, урут балтыларга им барар буллаа дии. Ону бэйэм платьеңе диэн миэхэ биэрбитэ. Ылар эбиппин диэмин ылбытым. Хата үрдээн тиктибиккин дии. Бу уонна быстарбытым. Курдаан этэ, конечно, хөп. Онтойум булаана бу бүттэҕэ дии. Наһаа үчүгэй дии. Олох өйдөбүл буолан эмиэ турар. Сөп. Аны билигин Ульяна Ивановна бу дьэ көрөөччүлэрбитигэр анаан туһулаан холобура киһи бэйэтэ күннээҕи тугу тиктиэн сөбүн диэн биһиги биэриибитигэр көрөөч бу маастардарбыт, геройдарбыт маастар-класс көрдөрөөччүлэр. Онон дьэ биһи салгыы тугу тигэбитий, көрөөччүлэргэ тугу көрдөрөбүтүй диэн сүбэ-ама биэриэхпит. Дьэ, биһиги бу холобура күннээҕигэ кэтэрбитигэр интэриэһинэй то иистэнньэҥ киһиттэн сүбэ-ама ыллахпытына биирдэ тэйэбит диэххэ, биһиги холобура бу остуолга манна үчүгэй баайдык бэлэмнээбиккин, бу дьэ туоҕуй? Бу улаана японскай сумочка үһү, одеяма дэнэр. Мин булаана бу выкройкатын хаһан эрэ көрбүтүм. Оны сөбүлээтэҕим дии, уонна тиктибэккэ сылдьыбытым, уонна бу мастер-класска оҥорорго сананным. Ону биһиэнэ оттон уоппу баран хаалла илиитинэн тигин диэттэр быһыылаах. Ол иһин булана Ото саамай сөптөөх биһиги билигин холобура. Барытын илиинэн тиктим. Ону бастаан выкройка оҥоробут. Выкройка буоллаҕына А4-га бу эһи көрөргө курдук А4-га уонна маннык размердара эйин бу маннык буоллар. Холобура бу хас буолла? Бу иэнэ? Бу 29 даҕаны 21. Ровно А4. Ээ, оннук буолар эбитчэ. Амияги диэн да? Амияги диэн. Бу холобура лоскуй бөҕөтө хаалар дии, били таҥас сыыһа бөҕөтө. Онно холобура хааллаҕына маннык тиктиэххитин сөп. Бу маннык илиигэ ылан кэтиллэн кэбиһэ, кэтиллэн хаалар да. Э, маннык кэтэбит да? Аха. Маннык онно маннык илиигэ ылан кэтэн Аа, наһаа үчүгэй дьиэ. Эмиэ интэриэһинэй баайы көрүҥ эрэ бу. Маны холобура любой материалтан хайыаххытын сөп, боростуой да гыныаххытын сөп. Билигин даже түүттэн да оҥороллор быһыылаах. Аха. Сумочка да буолар, косметичка да буолар диэби курдук. Олус үчүгэй сүбэ-ама буолар эбит. Бу иһин барыта илиибинэн тикпитим. Бутун кытыыта 5 сантиметр гына, э 5 миллиметр гынаат. Аха. Уонна Тигэргэ хаалларабыт. боростуой. Уонна бу маечка курдук тиэс, только бу мантыата 6 сантиметр кылгас буолар. Холобура массыынкаҕа туох буоллаҕына илиинэн тигиэх. Илиинэн да тигиэххитин баарар буоллаххытына маннык Уонна билигин буола холобура барытын сахатыта хатыыбытчы. Маны сахалыы да оһуор түһүөриэххитин сөп. Уонна ыһыахха дьай дьабарыаххытын сөп. Уонна бу түгэхтиэххитин дөһөп холобура түгэх түгэхтээтэххинэ маннык размердаах буолар бу. Бу түгэҕин манна сыһыаран кэбиһэҕин да? Тигэҕин аха. Уонна маннык кытыытынан бу таҥастарын. Бу мантын выкройкам хөп түбэһэр дуу? Түбэһиэхтээх кини буллаана маннык выкройкаҕын буһаргар маннык оҕоноон бу. Түгэҕэ маннык кэтитэ 10 сантиметр. Уонна маннык ылан тигэн кэбиһэбин. Уон тигэҕэ уонна иккеннэрин Оччотугар маннык буолан тахсар көрүҥэрэ маннык түгэхтээх буолан тахсар. Түгэхтээх. Бу 10 сантиметр дии көрүҥэрэ маннык буолар. Аха. Дьэ биһиги хас чаастаахпытый холобура бу ис өттүбүт, бу тас өттүбүт. Хайдах баара дьүһүнү дьүөрэлиэххитин сөп. Мин бу арыйда барсар соҕустар диэммин бу ылаттаабытым. Аха. Өҥү дьүһүнү дьүөрэлиир эмиэ туспа талаан быһылаах дии, туспа дьоҕур. Саппытын эмиэ көрүөххүтүн наада. Аха. Элбэх инструмент наада хуо линейка, кыптый, сап, иннэ бүттэ. Аха. Дьэ бу маны тиктибит. Бу маны холобура холбоон бараммыт. Бу үчүгэй өттө. Онтон холобура бу манна эмиэ ылан тиигэн кэбиһэбит да. Мин була бу түргэнник бүтэрээрибин түгэхтээбэтэҕим. Түгэхтээмиэххэ да сөп, түгэхтиэххэ да сөп. Аха, маннык сумочка буолар. Уонна замоктан аата суох, туохтан аата суох. Илиигэ тута сылдьабыт. Илиигэ тута сылдьа. Түлүпүөн батар. Үчүгэйдик өтүктүөххүтүн наада. Уот суон эбэстэн үтүктээбэтим. Сөп. Ото бу чааспытын хайдах холбуубутуй? Маны көрүөх көрдөрөрө. Балары булааны маннык. Это иккиэннэрин тигэҕин. Икки өттүн тигэҕит. Бастаан таһын тигэҕин, чэ иһин тигэҕин отдельно. Түгэх түгэххитин эмиэ ылаҕыт маннык. Бу биир түгэхтээх, Бу эмиэ биир түгэхтээх. Иккили үс деталь барыта. Холбоон алта. Аха, бу манан буоллаҕына түгэҕэр насечкалаан биэрэҕит. Холобур, үчүгэйдик олорорун курдук. Маннык. Уонна бу холобура эргийэр иҥи сирдэр эмиэ маны эмиэ насечкалыыр сытыгы тыына маннык. Оччоҕуна аккуратнай буолар. Нохолбоон кэбиһэбит. Холобура кыыс оҕоҕону кытта кытта ийэ аҕа э ийэ кыыстыы наһаа чөй баадык тигэн холонон көрүөхтэрин сөп буоллаҕа дии. Уонна бэйэлэригэр маннык Онну машинка холобура уустук соҕус буоллаҕа. Кыра оҕойон холобура тикпэт. Ол иһин ийэтин кытта маннык боростуойдук илиинэн тигиэн сөп. Уонна билигин тем более японецтар холобура японская вышивка диэн баар дии. Ол иһин холобура маны аккуратно шүйбааты вышивка курдук тигэҕин. Наһаа маннык көстөн. Маннык сылдьар буолаат көрүҥ эрэ. Ыһыахха да дьаһыдьаҕыт сайыҥҥы кэмҥэ саамай табыгастаах буолар. Ульяна Ивановна эйиэхэ бу бэйэҥ тускунан кэпсээбитиҥ иһин, бу бэйэҥ үлэҕин сырдаппыккар уонна мастерскайгын көрдөрбүккэр уонна көрөөччүлэрбитигэр туоҕар туһааннаах бу мастер-класс биэрбиккэр эйиэхэ махтал буоллун. Инникитин даҕаны эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабын, өссө даҕаны айар аартыгын арыллан истин, үлэҥ кэҥээн истин диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, биһини кытта бу чааска, бу бириэмэҕэ бииргэ буолбуккутугар махтал. Саха сатаабата суоҕа эһиэхэ элбэх туһалаах, туһааннаах маастардары көрдөрбүтэ буолуо диэн эрэнэбит уонна кэлэр сезоҥҥа көрсүөххэ диэри диибит.